Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d tabuftat i la ssewwayen s ibawen iquranen. Abrid iɛeddan, uqmeɣ-awen tabuftat s leḥwal, s ṭumaṭic d lebṣel kan. Ass-a ad awen-tt-uqmeɣ s ibawen. Uqmeɣ-awen déjà une vidéo amek ad tessewwem tabuftat-agi. Tzemrem ad tessewwem ass-nni, u ad tekksem, tzemreḍ ad teffreḍ deg ufrijider. Zik ulac afrijider ay ixeṣṣer lqut. Ma d tura, tagi d tin i ssewweɣ s iḍelli kan. Aql-i serseɣ-tt deg ufrijider, s d acu i tt-yuɣen. Ɣummeɣ-tt kan avec un sachet en plastique. Tura ad tt-ssewweɣ s ibawen. Donc, ma tessewwem, tzemrem ad tesseɣrem, mais tzemrem ad tessewwem cwiṭ yes ass-agi, cwiṭ azekka-nni, cwiṭ s lazekka-nni. Ad tsersem kan deg ufrijider. Ad teḥwiǧem daki ibawen iquranen, akka azal 100, 150 grammes. Daki yiwet n tebṣelt, daki snat tfelflin iqerḥen, lemleḥ, ifelfel aberkan, zzit uzemmur, bien sûr, asewwi n zik yakk s zzit uzemmur. Daki ssamt tlata n ṭumaṭacin timeqqranin râpées. Ad nuɣal tura s asewwi. Uqmeɣ-d daki tlata tzuɣlin n zzit uzemmur. Ad s-d-uqmeɣ tibṣelt. Tura sima aql-i tibṣelt-agi daki, ad rreɣ ibawen akka ad wwen weḥd-sen. Iwakken ur ttemlilin ara d lemleḥ, d ṭumaṭic, daki la sauce ad tessewwa weḥd-s, nitni weḥd-sen, umbeɛd ad ten-id-smireɣ s waman-nsen. Bac kan ad wwen. Ibawen-agi, terrem cwiṭ n waman akkaki, ad as-ternem cwiṭ n zzit uzemmur, akka, axaṭer zzit uzemmur la tessewway ibawen. Ad ten-terrem ad wwen, mi bdan ad ttawlen, ḍeggret ibawen-nni, ad ten-teǧǧem ad wwen, mbeɛd s waman-nni yerkel, ad ten-tḍeggrem ɣer da, ma twalim tekcem-it tiwwit. Ibawen bdan ad ttewwan, ad rnun cwiṭ, nettat di la sauce-agi. Tura mi teqli akka cwiṭ tebṣelt, ad s-d-rnuɣ ṭumaṭic. Ad d-rnuɣ tifelfelt, lemleḥ, akked ifelfel aberkan. Ad tt-ǧǧeɣ daɣen ṭumaṭic akka teqli. Lukan ad taẓiḍ. Tura ad d-smireɣ aman, attan teqli yakk ṭumaṭic-nni. Ad d-smireɣ akka aman. Azal n litla, litla d nnefs. Ɛla ḥsab les pâtes ad tuqmem. Tura ibawen atni ttewwan weḥd-sen. Taki daɣen tuqmeɣ ad teww weḥd-s. Mi wwan da, mi wwan, ad ten-semlileɣ, ad d-rreɣ ibawen ɣer da. Mbeɛd ad uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura wwan cwiṭaḥ ibawen-agi. Mačči cwiṭ, wwan. Ad ten-id-smireɣ. Parce que tlaq la sauce. Nga tewwa. Tura ad ten-ǧǧeɣ daɣen ad wwen cwiṭ akka. Xaṭer ṭumaṭic d lemleḥ ur ttewwan ara deg-sen ibawen. Tura ad ten-ǧǧeɣ ad wwen akka cwiṭ. Mbeɛd ad greɣ tabuftat-nni-inu. Tura ad ddmeɣ tabuftat-nni, attan lqis n tqedduḥt, ad tt-id-greɣ. Akka. Ad jehdeɣ i ufornu, iwakken ad tawel, ama tewwel-d, ad tt-ḥebseɣ. Ad tt-ttaseɣ, mbeɛd ad tt-reggiɣ si tikkelt ar tayeḍ. Atan tura ɛemmreɣ-awen-d, atan. Ad as-ternum un filet d'huile d'olive, zzit uzemmur. Lmakla n zik yakk s zzit uzemmur. Ssarameɣ ad tjerrbem la recette-agi. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Init-iyi-d d acu i tebɣam, d acu i ken-iɛeǧben deg-s, d wayen ur ken-yeɛǧib ara deg-s. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.